Conservation IB dilai sai hemalong KRAA mate Karbi ronga saramaya tum pherangke mai kangni. Arnam langpi tinia lialong BJP klembang photum pen pherangke mai kangni. Fuloni Sports Association atum pen ing denging koira narke Football League kapathu ke pangcheng pon. Kardom nili Abirta thanbang hi sami merli intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doan apan kardom pa jediklo kardom tangte pini prime time Abirta le angton pen arju konikha. Soil Conservation IB dilai sai hemalong KRAA mate Karbi ronga saramaya tum pherangke mai kangni. Lakhaing koirai si Borjan constituency ka parlo dilai Soil Conservation IB sai hemalong KRAA tum pen pherangke mai ke phapon. Niphai kre plija konga cheklo da porphai kre sira chite mana pormalom dilai Soil Conservation IBia hemalong Borjan hawara mai mate Karbi ronga saramaya tum kedam tangarni Crazy Karbi Anglong Tanmas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pherang KMI long kaning Jepon oppose mega solar project suri crane ar ke bighalong lialong bang trokep sose rong asar tum GB lapen SDB tuman jikroi du netlo pulabang sualam si pini Borjan habaramai mate Karbi rong asar ramai tum ke labang sualam ke ahok kali athe laso sailang no ke klema bang pudokoklo lasi nilitum la KRAA tum pen laso nang par juje pin pen ke klem ki nilitum ritarli basai me deng ponang kokpo pusi pherangke mailong nang pachini sonsi pinilabang so mailong ka chitong dun rinti la ke hai timong Borjan hawara mai KRAA mai phu dorsing han se secretary menteron executive member tumta chitong dun Pek channel pen teman-teman ke Francis untuk Anjirong sa Borjan hawar mai pen atong perjala senutung mau tuma rangket inu sitra tulis yang alam tu di hai working da kompo ani untuk Borjan hawar Anjirong sa mai pen press media ane rangket inu lampar angdan nangkop alam doko bila hai lo rasa putar lo jadi itu masuk sanggai yelang keju masih ani si mone tadi anglau termas council asia makai hai doktor Tuliram Ronghang alang itu pen media tengok kepangkat soal lah fokus mega solar project 21 Borjan aulo mana ini hang natu Nagaland dan Kerjaan border area 18,000 has mana kiri salam mudah na Borjan orang masalamai ala pen sialam pa di itu sini nggak masih ala soal ani kalau tumpang dah tinggal ani si bang roket kalau masal asong tumbang si sia soal dia long nang bibek nai pasti memang dalam kiki putar lo nasi Borjan Karbi rong asar amai pen so putar silam sar pangkat nangko ate Borjan rong asar asong pen buke langsung solar project langsung solar project bangker bibek nai pemang tum pilong le putar pilong le la mega solar energy project ke biji
alam ke judul long judul long lo kita nolamat ke ni tum thangata judul tek kela ni tum masong pen ke tingwai ting sai sar pen deng pom pelan kasi bang troket rong asal ke peng si ke pidam rong asal song tum pen alam ke mang melo jadi ala bangso proposal ya adung arai along ke dung nai kita don kretrok pirong kretrok basido kita ladak bang troket along sa petingrum o bang ke untuk ke dalam masih la som memorandum kipi dam ke ali referendum atum asai punang koko masuk long kretrok along penta alam men isu along area la long troksi mana SGB area long troksi atum bangke nang bilong le mana la sa project nang bilong le kita judul lo masih la so memorandum kipi asai me heno seta mapi nentum borjan lo asal amai ke adaya be si pakladak pen lam nentum pangdang lo ini siladak borjan hawar lo asal mai pen nonamat binang di pa binang ne kolam nentum gumbe development ma border protection asai ke nentum kham ke dunde seta merit demerit alam aku tak lang pemi nang gila masih litum nadak rat atum mekhang hawar along le cepat doi dep tapi seta hawar sai kimi maka employment opportunity barong asal alam top aju cepat aju cepat lupon compensation Abirta ladak abelang ladak alam itu abelang apa yang itu sini dan belang nanti along with helang kenal atum munduk warat sung warat pulute cok sedani asi lalam tang kecil pen kecil cak cok bangke enodak kahai asi long asal pen tirtip long asal tu barong tu tirtip dia pakai si long asal pen si agreement asal ta ketok nangkok si meji masih kela ini pula alam cak pijol bangke mopi koson pone no jual koson ala kowe along le son akasi ala long le kawe tum Karbi ang long borjan pen Amar Singh Bay report Nordis Karbi Life. Tangte pinya adun thu ar sigjit la pen akinang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik thak. Fuloni Sports Association atum pen ing denging koira narke football league kapathu ke pangcheng pon. Pathu asonta isi o kaprana phan kemedo lapenang li thexer pulotang te sarkar sakurita long i. Iphai Krepli arningang samapor Fuloni constituency ke parlo Fuloni Sports Association atum pen football league pathu pangcheng pon laki adim Fuloni Higher Secondary School playground along si pathu pon lo.
bangso pathu ka che pho cheng la ke Waisong club la pen Trinity club atum si che pho pon lo bangso pathu along em kangbura kilinga lo hiaman peng pen che tong dun si pathu ar di pidun bangso pathu ka che pho Waisong club la pen Trinity bang pupu ke hai jia phan pathu pon si Waisong club atum 5 goal Trinity atum phan PC Trinity club atum Isian si chitudun thek chot lo la pen Waisong club atum chi pahai pon dat lo Fuloni pen long ba morning tikatha report Northeast Karbi Life tangte pinya adun thu ar sigjit la pen akenang soda Abirta le nang ton pen arjumanik tha Arnam lang pi tinya lia long BJP claim bang photum pen pherangkia mai kangni Lakhain ko rapli Diopani constituency along ta ICDS project Bokajan block pen hum krei hini panong pilo Bonsita Karbia rong la pen a committee along ta Karbia tumaphan ke inut vet ke pona join tong sekot pen Jibon be VP Mondal committee Nojen Terang ex BTC chairman Monuj Rongpi Rajesh Terang atum pen ninggang sam se chipaklang ponlo Lason sila bang so ICDS a hem ki kem ponjia di matia rong lake number na di TE chairman number truck Diopani Banaspoti TE number kthom holokhowa Munda Bosti Bagan Khatkatia Milanpur number C holokhowa number hini holokhowa Nonkia Bosti Suban Sri Jilangso Bosti number hini la rong kre hini hello Karbi arong aphan ke I humta awe ponderlo lasi prabjin pen local MSC Sorbon Telenga non ki pi ponjia rong la pen committee along tame larpon vek nangji pusi chuni riponlo la pen non amat VDC chairman sidame lakhain ko rapli Diopani constituency along ta nang pi serak nangji pusi MSC Sorbon Telenga phan pachini pon Rangke betung phan churola ni ini nang tum phanang pha lam thebang la hello je non het latest la desmet pet Kazan development block ke parlu Diopani homesti angkang along angonwadi a building kumkreni ne do labangso a humkreni a building ki kimje phan kaprek a committee ke seng do la construction committee pu labangso a puthak kapache thangji ba kache thanji laso alam thi pensinang tum phan na chha abang lason hello nadak longkreni do construction committee ke seng angonwadi labangso a building mate ICDS a building labangso longkreni do so construction committee ke seng lasi nilitum thelong lo labangso at least ke lang pen lasi labangso at least long thelong ke lason halo induno do munisi long thom long pri chairman ta to ek number lapen number hini alam the bangke ladak penangan akhe tum phan ke plak kondu yutum ke lang ateng pulute te bangke Karbiang long pulute ilitum Karbi hawarlo mithanga arong lo mithanga along li lo mithanga pirthi lo lasi sonsuria kamle nangli pustame ana bangke ilitum mithanga khe si la daga bangke charjab long nangye polo sitame la daga thek long bangke akaprek chelar fit a picture bangke arjana bangke lasi nilitum puji po bangla hello Karbiang long Thomas council CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang la penke 17 nong Kazan MLA ake hai Dr. Numor Rumin phan kachunuri bangla hello lasi kado kawita homan lo BJP akami claim ke workers pulote lasi la kado kawi ke langta homan nangji ba papaching bar nangji pusi kachunuri kangtung lapen la committee long sitame jasmet pet Karbi BJP workers atum phanta elong longni bak kapachong da dunji ba kami claim kapacherap dun longji supervise ke palang dun longji phan lata chuning rilo aku lason si angdeng tina long stame lapu kiduiren dukok pulote kewang jiarni athe bang te boher lo 2024 ke MP election lo ta halaso MP election a hut stame jasmet pet inglong su a hut ke pangrum ye phan hedunga ki sum dukokji te bangge nilitum kaduk awe rong to kanu pen birta chala long bom lo tasi nona bangke hakoson kali je
kunani mai me phan pidet pustame thenglong le daji pugali non bage social media mate digital akai amasi lage patu thaive jong hele patu pusta phike alis punon ba amen punon ki claim da madim sta klanga amasi nilitum bangke borilo rong lo gedam ke nangle tong khelo tu da thamlo boy phis tame phong ang deng tin along a development along stame chingbar bedet jasme pet development along chingbar bedet asila sonlo pulote kewang jiar ni aphan nilitum sitame kami claim ji bage than nam ji rada phan ke than nam ni pangta ake suldu ta nilitum chichini lo asila so akisung along nanga cherap dun je phan ke ake hai CM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen ake hai Dr. Numor Mumin Panta MLA Panta Chingbil Thola Lapen isialam la hello je kadu kobe along apreka bangke VDC chairman da pierlo lasi blog level akama na bangke party workers tumben kadu kobe ki claim ke dam stame chi share long lo stame deopane homosti bangke pinian ningkan si par erlo sitame pithe gada dason lo asi kachuningri bang la lo prapjin pen deopane homosti arlo sitame la VDC chairman homosti arlo ke lang je phan ba ke claim ke dam rabje phan la so chairman bang prapjin pen appointment psonte ba pipo personally ning thelo nitum la da so committee long ke thelong teng pulote isiali salong bang Chandra Singnar pu amendu ilu la pen par bang ke kapregali salong bang ke ave pilo la pen la son si non thelong lo la kaching thura mustame ali Abirta thak dak son si thelong lo tangte labang so aganvadia hem kido ke Karbi rong la pusanta doma non la longkri hini kido bang ke Karbi rong ave bayan block pen tangte kewang jilangar ni aphanali tum kopilo ka matha ke jongsi la puson jongsi li Karbi phan ke plak pon jongsi to kok pulo tangte nali tum hin ban kopilo ke puji ke kang tu kewang jiar ni talason si plak bom pulote militum sitame kamatha bangke parsik nang kokpo kamatha parsik nang kokpo bang alam the bang la hello lata kado be bhul buji nang ne je parti ben ka juji la solam kali sitame kamatha bangke parsik nang kokpo Karbi Anglong Japra lang sopen Agustin Rong pa report Northeast Karbi Life. Tang pini prime time Abirta lapuan se kang toniklo kadu ka ve phanta kurwang thu lapen to me thakme kardom